สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง IT Easy by ครูบอยอีกครั้งนะครับในคลิปนี้เราจะมาสร้างรายการตัวเลือกหรือ Dropdown List ใน Microsoft Excel เพื่อช่วยให้ป้อนข้อมูลได้รวดเร็วและถูกต้องไม่ต้องมานั่งป้อนข้อมูลเองกันครับซึ่งจะแบ่งเป็น Dropdown List ชั้นที่ 1 และ Dropdown List ชั้นที่ 2 ที่จะเปลี่ยนข้อมูลไปตามชั้นที่ 1ซึ่งจะช่วยให้เราป้อนข้อมูลได้เร็วขึ้นและลดข้อผิดพลาดในการป้อนข้อมูลอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับหัวใจสำคัญอันดับแรกคือการเตรียมข้อมูลต้นทางหรือ raw data ให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนครับซึ่งผมได้เตรียมข้อมูลตัวอย่างไว้แล้วในชีต source data คอลัมน์ department นี้เราจะนำไปทำเป็น Dropdown List ชั้นแรกนะครับส่วนคอลัมน์ division นี้เราจะนำไปทำเป็น Dropdown List ชั้นที่ 2 ส่วน Name Range จะเป็นชื่อที่กำหนดให้กับข้อมูลแต่ละชุดต่อไปเราจะมาตั้งชื่อช่วงข้อมูลหรือ Name Range กันครับก็เลือกช่วงข้อมูล Department ทั้งหมดและไปที่แท็บ Formula คลิก Define Name และตั้งชื่อว่า Department ครับเสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเคเสร็จแล้วลองคลิกปุ่ม Drop Down ที่ช่อง Name Box จะเห็นคำว่า Department ขึ้นมาถ้าเราคลิกเลือกไปก็จะเป็นการเลือกช่วงข้อมูล Department ที่เราตั้งชื่อไว้ครับทีนี้ผมมีอีกวิธีหนึ่งในการตั้งชื่อช่วงข้อมูลแบบเร็วมากๆมาฝากครับนั่นคือเลือกช่วงข้อมูลและพิมพ์ชื่อในช่อง Name Box แล้ว Enter ได้เลยแบบนี้ครับเราก็จะมาตั้งชื่อช่วงข้อมูลที่เป็นระดับที่ 2 คือแผนกต่างๆนะครับก็คลุมช่วง Building ถึง Housekeeping และตั้งชื่อในช่อง Name Box เป็น Admin ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกแผนกครับสิ่งที่ต้องระวังคือการตั้งชื่อช่วงข้อมูลจะต้องพิมพ์ให้ตรงกับชื่อฝ่ายในระดับที่ 1มิฉะนั้นจะหาข้อมูลนั้นไม่เจอครับซึ่งการตั้งชื่อช่วงข้อมูลนี้เป็นสารตั้งต้นที่สำคัญมากๆสำหรับการทำ Dropdown List ในขั้นต่อไปครับทุกคนถ้าเราตั้งชื่อแล้วต้องการจะไปแก้ไขชื่อช่วงข้อมูลให้ไปที่คำสั่ง Formula Name Managerแล้วเลือกชื่อที่ตั้งไว้จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Edit ก็จะสามารถแก้ไขชื่อในช่อง Name หรือเปลี่ยนช่วงข้อมูลในช่อง Refer to ได้ครับและถ้าต้องการลบชื่อช่วงข้อมูลก็คลิกปุ่ม Delete ซึ่งอาจจะต้องระวังถ้าเรามีการนำชื่อนี้ไปใช้ในการเขียนสูตรหรือใช้นิติต่างๆใน Excel จะทำให้เกิด Error Sharp Name ขึ้นมาครับซึ่งหลักการตั้งชื่อช่วงข้อมูลเซลล์หรือกลุ่มเซลล์มีดังนี้ครับ 1. ควรตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ 2. ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขหรือสัญลักษณ์ 3. ห้ามเว้นวรรคในชื่อให้ใช้ underscore แทน 4. สัญลักษณ์ที่ใช้ในการตั้งชื่อได้คือ underscore หรือจุดเท่านั้น 5. ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับเซลล์หรือ range ที่มีอยู่จริง 6. ห้ามตั้งชื่อที่เป็น true หรือ false ขั้นต่อมาเราจะมาสร้าง Dropdown List กันแล้วนะครับทุกคนเราก็ไปที่ชีต Employee Data แล้วเลือกกลุ่มพื้นที่ข้อมูลในคอลัมน์ Department จากนั้นไปที่คำสั่ง Data คลิกปุ่ม Data Validation คำสั่งนี้จะเป็นการตั้งค่าการป้อนข้อมูลให้อยู่ในเงื่อนไขที่เราต้องการครับซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Data Validation อย่างละเอียดไว้แล้วสามารถดูได้จากลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านบนได้เลยครับจากนั้นให้เราตั้งค่าดังนี้ช่อง Allow เลือกเป็น List ช่อง Source พิมพ์เท่ากับ Department คือการอ้างถึงช่วงข้อมูล Department ที่เราได้ตั้งชื่อเอาไว้ครับแล้วคลิกปุ่มโอเคเราก็จะป้อนข้อมูลโดยการเลือกจาก Dropdown List ได้แล้วครับ ต่อมา
เราจะสร้างรายการข้อมูลระดับที่ 2 คือ Division แผนกนะครับก็ให้คลุมพื้นที่ข้อมูลในคอลัมน์ Division และไปที่ Data Validation เหมือนเดิมช่อง Allow เลือกเป็น List ช่อง Source พิมพ์เท่ากับ INDIRECT วงเล็บ F2 เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับว่า INDIRECT คืออะไรแล้วคลิกปุ่มโอเคหรือ Enter ไปครับพอเราคลิกที่ Dropdown List จะเห็นว่ารายการตัวเลือกจะเป็นข้อมูลย่อยๆของฝ่ายนั้นๆขึ้นมา INDIRECT เป็นฟังก์ชันที่ใช้แปลงข้อความให้กลายเป็นการอ้างอิงเซลล์หรือกลุ่มเซลล์โดยมีรูปแบบคือเท่ากับ INDIRECT วงเล็บ text, A1 ซึ่ง text ก็คือข้อความจะต้องเป็นชื่อเซลล์เช่น A1 หรือชื่อกลุ่มเซลล์ที่เราตั้งไว้ส่วน A1 คือรูปแบบการอ้างอิงเซลล์จะเป็นแบบ A1 หรือ R1 C1 row column ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น A1 ดังนั้นเราละไว้ได้ครับไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวจะงงเรามาฝึกใช้ INDIRECT กันนะครับเราจะทดลองป้อนข้อมูลในเซลล์ B3 หลายๆแบบดูแล้วจะใช้ฟังก์ชัน INDIRECT มาที่ B3 นี้นะครับลองป้อน C3 ลงไปแล้วที่เซลล์ B7 เราจะใช้ฟังก์ชัน INDIRECT ไปที่ B3 ก็พิมพ์เท่ากับ INDIRECT วงเล็บ B3 ลงไปแล้วกด Enter จะได้ผลลัพธ์คือ750ถ้าป้อน C5 ก็จะได้เป็น IT Easy by True Boy ถ้าป้อน G5 จะได้0เนื่องจาก G5 เป็นเซลล์ว่างแต่ถ้าเราป้อนข้อความหรือตัวเลขที่ไม่ใช่ชื่อเซลล์และกลุ่มเซลล์ก็จะได้ Error เป็น left ครับหมายถึงมีความผิดพลาดในการอ้างอิงข้อมูลครับนอกจากนี้ INDIRECT ยังสามารถดึงข้อมูลที่เป็นกลุ่มเซลล์มาได้ด้วยครับดังตัวอย่างนี้กลุ่มแรกผมตั้งชื่อว่า Text กลุ่มที่ 2 ตั้งชื่อว่า Car และกลุ่มที่ 3 ตั้งชื่อว่า Country ในเซลล์ E1 เราจะป้อนชื่อที่ตั้งไว้หรือเราจะทำเป็น Dropdown List ให้เลือกก็ได้ครับผมขอป้อนเป็น Text ไว้ก่อนและในเซลล์ F1 เราก็จะใช้ INDIRECT ไปที่ E1 ดูก็จะได้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่ม Text มาครับจากนั้นลองเปลี่ยนเป็น Car หรือ Country ดูนะครับกลับมาที่ชีท Employee Data กันนะครับสรุปคือการใส่เท่ากับ INDIRECT F2 ก็เพื่อให้ไปดูชื่อฝ่ายใน F2 แล้วดึงช่วงข้อมูลที่อยู่ในฝ่ายนั้นๆออกมาให้เรานั่นเองครับซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นข้อมูลหลายๆชั้นได้เช่นการเลือกจังหวัดอำเภอตำบลเป็นต้นครับ Tip and Technique ถ้าต้องการให้แถวต่อไปมี Dropdown List เพิ่มเราสามารถคลิกลากที่มุมขวาล่างของเซลล์สุดท้ายเหมือนการ Copy สูตรทั่วไปได้เลยครับตอนที่ใส่ INDIRECT ใน Data Validation ถ้าเราไปคลิกในเซลล์ F2 จะมีเครื่องหมายดอลลาร์ขึ้นมาจะเป็นการ Fix เซลล์ทำให้ทุกเซลล์เนี่ยไปดึงข้อมูลจากฝ่ายที่เลือกใน F2 เท่านั้นดังนั้นต้องลบเครื่องหมายดอลลาร์ออกด้วยนะครับโอเคหลังจากเลือก Division ไปแล้วถ้าเราไปเปลี่ยน Department ในตารางก็อย่าลืมอัปเดต Division ให้ตรงกับ Department ใหม่ด้วยนะครับทุกคนแต่บางทีเราอาจจะลืมเปลี่ยนผมมีวิธีการเช็คได้ว่ามีข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องหรือไม่โดยการไปเลือกคำสั่ง Data Validation คลิก Circle Invalid Data Excel ก็จะไฮไลท์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ เราก็มาเลือกข้อมูลให้ถูกต้องครับเสร็จแล้วไปยกเลิกการไฮไลท์โดยคลิก Data Validation คลิก
Clear Validation Circles ถ้าเราต้องการยกเลิกการใช้ Dropdown List ก็ให้เลือกคลุมพื้นที่แล้วไปที่ Data Validation และคลิกปุ่ม Clear All ครับเราจะเห็นว่าการทำ Dropdown List นี้จะช่วยให้งานของเราเป็นระบบระเบียบขึ้นมากลดความผิดพลาดของการป้อนข้อมูลและคุณจะดูโปรขึ้นเยอะเลยครับ Hello everyone. Welcome back to IT Easy by Crew Boy. In this video, we're going to create a drop-down list in Microsoft Excel to help you input data faster and more accurately. No more typing things in manually. We'll be working with two levels of drop-down lists. The first level list is department. And the second level list is division, which will update dynamically based on the first one. This method not only speeds up data entry, but also reduces human error. Ready? Let's get started. The first and most important step is preparing the raw data correctly. I've already set up an example dataset in the sheet called source data. The department column will be used for the first level dropdown. The division column will be used for the second level dropdown. Name range is the name of each data range. To name a range, first select all the data in the department column. Second, go to the Formulas tab. Click Define Name. Third, named it Department. Then click OK. Now, if you click the drop-down in the name box, you'll see Department. Clicking it will highlight the department data we just named. Another way to name a range faster is select the data range. Then type a name directly into the name box and press Enter. This name will appear in the name box. Now let's name the second level range. Select data from building to housekeeping, then type admin in the name box. Hit Enter. Do this for every department. Please be noted that the named ranges must exactly match the names in the first level department list. Otherwise, Excel won't be able to find the corresponding data. If you want to edit or delete a named range, do this. Go to the Formulas tab and click Name Manager. Select the name, then click Edit. You can change the name here, and you can modify cell range in the Refers to box. Click OK. If you want to delete the name, just click Delete button. Be careful when deleting if you've used that named range in a formula. Excel will show a hashtag name, error, because it don't know those names. And these are some rules for naming ranges. 1. Use English characters. 2. Don't start with a number or symbol. 3. No spaces, use underscore instead. 4. Only underscore and dot are allowed as special characters. 5. Don't use existing cell references. And 6. Avoid reserved words like true or false. Now we'll go to creating the drop-down lists. In the employee data sheet, select the cells in the department column. Go to Data tab, click on Data Validation. This command will set the input data to the conditions we want. Select List from Allow box. In a source box, type =, and department. Click OK. Now you'll find that there is a drop-down list button in cell that you can choose data from it. Let's move on to make a second level drop-down list. Select the cells in the division column. Go to Data tab, click on Data Validation. Select List from Allow box. And in a source box, type =indirect in parenthesis F2, which will refer to department in cell F2. Click OK.
Now the data and division drop-down list will show only the divisions under each department. What is indirect? It is a function that turns text into a cell or range reference. Format indirect parenthesis text and A1. Text is the name of a cell or name of range. A1 is an optional format. Usually leave this out unless you use our 1C1 reference style. Try to input C3 in cell B3. In cell B7 type equals indirect B3 in parenthesis. Then enter. It will return the value from cell C3. Try to enter another cell name in cell B3. If you type a text that isn't a valid reference, Excel will return hashtag REF. You can also use indirect with named ranges. Suppose you have named ranges called tech, car, and country from left to right orderly. Try entering those names in a cell E1. In cell F1, enter equals indirect E1 in parenthesis and enter. Come back to sheet employee data. In conclusion, equals indirect F2 will refer to the name range that's shown in F2. This is another use case. To extend the drop-down other cells, just drag the corner of the cell, like copying a formula. Eject the $sign if you click on cell when input indirect in a source box in data validation. Otherwise, every cells will refer to F2 only. If you change first-level data, don't forget to change second-level data too. For that, use Circle Invalid Data to check invalid data. After you correct data, click Clear Validation Circles. To clear drop-down list, go to Data Validation, then click Clear All button. As you can see, creating drop-down list makes your data entry more organized, reduces errors, and makes you look a lot more professional. ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ If you find this clip useful, don't forget to press subscribe, like, share, and press the bell to encourage me. For this clip, thank you for watching. Goodbye.